Dimanche, lourd couvercle sur le bouillonnement du sang. Hebdomadaire poids, accroupi sur ses muscles, tombé à l'intérieur de soi-même retrouvé. Les cloches sonnent sans raison, et nous aussi. Sonnez cloches sans raison, et nous aussi. Nous nous réjouirons au bruit des chaînes que nous ferons sonner en nous avec les cloches. Quel est ce langage qui nous fouette? Nous sursautons dans la lumière. Nos nerfs sont des fouets entre les mains du temps. Et le doute vient avec une seule aile incolore, se vissant, se comprimant, s'écrasant en nous comme le papier froissé de l'emballage défait. Cadeau d'un autre âge, au glissement des poissons d'amertume. Les cloches sonnent sans raison, et nous aussi. Les yeux des fruits nous regardent attentivement et toutes nos actions sont contrôlées. Il n'y a rien de caché. L'eau de la rivière a tant lavé son lit. Elle emporte les doux fils des regards qui ont traîné au pied des murs dans les bars, léché des vies, alléché les faibles, lié des tentations, tari des extases, creusé au fond des vieilles variantes et délié les sources des larmes prisonnières, les sources servies au quotidien étouffement. Les regards qui prennent avec des mains desséchées le clair produit du jour ou l'ombrageuse apparition qui donne la soucieuse richesse du sourire vissé comme une fleur à la boutonnière du matin. Ceux qui demandent le repos ou la volupté. Les touchés d'électriques vibrations, les sursauts, les aventures, le feu, la certitude ou l'esclavage. Les regards qui ont rampé le long des discrètes tourmentes, usé les pavés des villes et expié maintes bassesses dans les aumônes, se suivent serrés autour des rubans d'eau et coulent vers les mers en emportant sur leur passage les humaines ordures et leurs mirages.
L'eau de la rivière a tant lavé son lit que même la lumière glisse sur l'onde lisse et tombe au fond avec le lourd éclat des pierres. Les cloches sonnent sans raison, et nous aussi. Les soucis que nous portons avec nous, qui sont nos vêtements intérieurs que nous mettons tous les matins, que la nuit défait avec des mains de rêve, ornés d'inutiles rébus métalliques, purifiés dans le bain des paysages circulaires, dans les villes préparées au carnage, au sacrifice, près des mers au balalement de perspectives, sur les montagnes aux inquiètes sévérités, dans les villages aux douloureuses nonchalances, la main pesante sur la tête. Les cloches sonnent sans raison, et nous aussi. Nous partons avec les départs, arrivons avec les arrivées, partons avec les arrivées, arrivons quand les autres partent, sans raison, un peu sec, un peu dur, sévère. Pain, nourriture, plus de pain qui accompagne la chanson savoureuse sur la gamme de la langue. Les couleurs déposent leur poids et pensent ou crient, et restent, et se nourrissent de fruits légers comme la fumée, plane. Pense à la chaleur que tisse la parole autour de son noyau, le rêve qu'on appelle nous. Les cloches sonnent sans raison, et nous aussi. Nous marchons pour échapper au fourmillement des routes, avec un flacon de paysage, une maladie, une seule maladie que nous cultivons, la mort. Je sais que je porte la mélodie en moi et n'en ai pas peur. Je porte la mort et si je meurs, c'est la mort qui me portera dans ses bras imperceptibles, fin et léger comme l'odeur de l'herbe maigre, fin et léger comme le départ sans cause, sans amertume, sans dette, sans regret, sans... Les cloches sonnent sans raison, et nous aussi. Pourquoi chercher le bout de la chaîne qui me relie à la chaîne? Sonnez cloches sans raison, et nous aussi, nous ferons sonner en nous les verres cassés, les monnaies d'argent mêlées aux fausses monnaies, les débris des fêtes éclatés en rire et en tempête, aux portes desquelles pourraient s'ouvrir les gouffres, les tons d'air, les moulins broyant les eaux arctiques.
Ces fêtes qui nous portent les têtes au ciel et crachent sur nos muscles, la nuit, du plomb fondu. Je parle de... Qui parle? Qui parle? Je suis seul. Je ne suis qu'un petit bruit. J'ai plusieurs bruits en moi. Un bruit glacé, froissé au carrefour, jeté sur le trottoir humide aux pieds des hommes pressés, courant avec leur mort autour de la mort qui étend ses bras sur le cadran de l'heure, seule vivante, au soleil. Le souffle obscur de la nuit s'épaissit, et le long des veines chantent les flûtes marines transposées sur les octaves des couches de diverses existences. Les vies se répètent à l'infini jusqu'à la maigreur atomique, et en si haut que nous ne pouvons pas voir. Et avec ces vies à côté que nous ne voyons pas, l'ultraviolet de tant de voies parallèles, celles que nous aurions pu prendre, celles par lesquelles nous aurions pu ne pas venir au monde, ou en être déjà partis depuis longtemps, si longtemps qu'on aurait oublié et l'époque, et la terre, qui nous aurait sucé la chair, sel les métaux liquides limpides, au fond des puits. Pense à la chaleur que tisse la parole autour de son noyau, le rêve qu'on appelle nous.